véritable parolière, posée sur une étagère en bois d'ébène, à côté du malade imaginaire de Molière. Ses pensées muettes murmurent dans une coque de lampie désuète le livre secret d'une vie amère. Avare de poésie, fallait veiller toute la nuit pour entendre le récit journalier de cette ménagère. Elle se met à nu de ses errances du passé, éberluée, je voulais lentilles du combat fabulesque, que dis-je? Je voulais lentilles du combat romanesque du corbeau de la colombe qu'elle nous aime avouer. Car dès l'origine, disait-elle, c'est elle qui est le mauvais rôle, de plus rares sont ceux qu'on se n'envole heureux. Pourtant, il n'est pas plus dangereux que notre. La part d'obscur chez lui est toute à l'extérieur. Mais s'il faut de la nuit trouver un responsable, je suis toute désignée, disait-elle. La chouette ou le chat noir savent de quoi elle parle. Ridée sec comme ces vitrons que l'on rencontre dans la forêt, ses idées mûrissaient face au passé douloureux, pour s'emmurer dans l'espérance d'un avenir heureux. Dure et sèche d'aspect, je ne l'ai jamais vue juteuse. Pourtant, sa peau crevassée se fragilisait de noir douteux. Dans des larmes qu'elle a sans doute versées, je pouvais lire dans ses yeux, couleur de son époque controversée. Chocolat blanc, délai de lait, ça fait mieux. Café crème, café au lait, ça tisse les traits aussi vite que les liens, mais ça se casse aussi vite que des tresses. Voilà les raisons cachetées de son immense détresse. On ne peut qu'acheter éternellement qu'on émue la tresse. Que les tuiles du souvenir s'embrinquent dans la déconstruction, afin que la reconstruction se fasse dans la bringue avec les briques, et que s'imbriquer rallume la flamme. Ridée sec comme ces vitrons que l'on rencontre dans la forêt. Elle y nous abîme, Guadeloupe, île de beauté. Sa peau est une écorce, le corps de l'arbre que l'on abîme, que l'on écorche, déracine de ses racines pour le jeter dans l'abîme. Ses cicatrices se sont faites de l'intérieur. La plaie demeure fermée mais se fragilise à vue d'œil. Pourtant, on n'y avait rien gravé, juste des murmures qui ont fait office de vent, juste des regards qui en disent long, des mots de rose épineux servant de hache, et ressurgit dans ses pensées à la hâte, des idées de noir révolues pendant la branche des seigneurs, des mots épineux qu'il a travaillés dans le temps, l'arbuste droit devenait-elle aussi rosier, et plus personne ne pouvait l'atteindre. Elle en a vu des vertes et des pas mûres de l'autre côté de la frontière, mon aïeul. Sous son armure fleurit un doux visage notri de rides de courage aussi belle que le glaïeul. Et sur sa peau mettez de l'enduit, afin que se tarisse sa source d'amertume, pour qu'il jaillisse de ce mur à tout jamais les flaques d'une meurtre de pleurs, afin que dans un mouvement de va-et-vient se tapisse un mur de fleurs, que le va sonne avec le vient, et que le vient sonne avec le va, et que le refrain fasse avec moi. Ça s'en va et ça revient encore, ça s'en va et ça revient, c'est fait de tout petit rien, ça se clame, ça se déclame et ça se slame, comme une chanson populaire. Heureusement pour moi, ses pores respirent encore malgré son vieux décor. Elle se souvient du voyage qui l'a amené à bon port. Cornélienne a vendu sa porcelaine et s'est vêtue de laine pour revêtir son corps. Malgré ses souffrances infimes, elle n'a jamais craché sur sa France infirme. Merci.